Martti. Tervo neile, me saame neile luua hea etenduse. Ja kes seal etenduses mängivad, mä teid praad. Lenna 15 õpilane. Toomas 28, klassi juhataja. Peeter 41, koolidirektor. Tegelas kui on olemas ja tooks teile kohe siis meie esimese seeni, kui te olete valmis. Ja see läheb käima minu plaksud. Tere hommikust, et enne kui me tunnid alustame, siis paar sõna meie järgmise nädala matkast, et nagu te kõik juba teate, siis me lähme järgmine nädal Soojärve rabasse Räätsa matkale. Noh, nagu te isegi võite aru saada, siis rabas on suhteliselt külm ja märg, et pange kindlasti vastavalt riidesse, teekindlad riided, kummikud, kui teil millegi pärast peaks olema tahtmist elektroonikat kaasa võtta, siis see pakendage ka kindlasti veekindlalt. Buss tuleb meile kooli juurde järele kell 8, et palun olge kõik nii 5 minutit parem kohal. Lõuna pärast muretsema ei pea, see on meil koha peal organiseeritud, saab sooja sööki ja jooki. Kui kellegil peaks olema mingeid probleeme, et neil näiteks varustust ei ole või midagi, tulge pärast tundi minu juurde, leiame olukorrale lahenduse. Ma panen selle sama info teile ka maili peale ja kui kellegi küsimusi on, ei ole, siis alustame tunniga. Esimene see on liigis siis aset meie Järvela gümnaasiumis ühel sügisesel päeval nädal enne matka. Nüüd toome teile teise seeni, mis on siis juba matka päeval. Algab minu plakku. Lenna, kuule, sul on, sa ju värised. Ei ole hullu. Kuule, sul on riided ju täitsa märjad, mis sul juhtus? Kukkusid. Miks sa mulle varem ei öelnud? Kuule. On, kuule, ehk sul külm ja sul on täitsa külm. Kuule, tule, lähme ruttu bussi, ma annan sulle sooja teed. Mis mõttes ei lähe? Kuule, sa jääd haigeks ju niimoodi, sul on homme koolipäev. Tule, lähme bussi. Istu siia, siin välja juurde. See oli siis teenese. Ja kolmas seen on siis järgmisel päeval, samuti siis Järvela gümnaasiumis. Nii, jah. Aga niimoodi juhtus, jah? Ja. Ei, ma saa... Tule siis. Ma saan aru, jah, muidugi me räägime selle teemal, jah. Ja on probleem ja tähendab. Ah, tal on hästi kõik praegu, jah? Aha, kopsu põleti ikka. Ai. Ei, sest on muidugi meie vastutasime. Jaa, ma saan sellest. Jaa, olgu, jaa. Aga me räägime ja siis nagu... Jaa, olgu, teeme nii. Tervist, et... Tahtsin teiega väikselt murest rääkida. No teha, ma tahtsin ka. Et käisime, noh, nagu te teate, me käisime eile siis klassiga Räätsa matkal rabas, aga meil, mul klassist nüüd üks tüdruk, et Lenna, et ta nagu kukkus rabasse sisse. Mul oli nii palju lapsi, et ma kohe ei märganudki seda alles pärast bussi juures. Ja ta täna nagu puudub, et ma veits olen nagu veidikale muresta tervise pärast. Ei, see on väga hea, et ma võin siit veitsa valgustada, et ma siin Lenna emaga rääkisin just praegu telefonis. Aha. Et ta siin käib perearsti juures ja tal veitsa võimalik, et on nüüd kopsupõletik, eks ole? Kohe nii hulust. Ja nii nad väidavad mulle, jah. Ja tal on mingisugused iPadid või poodid asjad ka katki nüüd läinud, eks ole? Et äkki sa nagu räägi, mis sul toimus? Ei, no sest suhtes täiesti, ise ta pani ja ma veel toonitasin üle, et tulebki nagu lastele, et mitu korda saatsin meiliga ka, et pange ennast veekindlalt riidesse, tuli hommikul ikkagi kohale teksade ja tossudega. Ma, mis sa ta kaasa võtad siis? No,
ma ei saanud ju, ma ka jätta seda ühte last, see on ju arvestuslik hinne see, mis nad teevad seal. Ja Leha, sina ei vastuta, mis sa lähed nii palju ta lastab üksinda metsa? No aga Mari ei haigeks ju, ma ei saanud viimasel hetkel nüüd. Buss oli juba tellitud, ma ei saa ju matka ära jätta. Väga kahju, et ma leigeks jäi, eks ole, aga nad kuskilt leinud, eks ole, kellegi. No, saad sa aru, et lapsed olid ju sinu vastutusele, mida ma teen praegu? Sõltes, et Lella ema on ju meil siin, pakkame sa lehe ju toimete. Ta siin ütles praegu, et see asja läheb meediasse, mida ma teen sellega siis? Mõtle, kuidas see nagu meie koolid on. Ja mingisugused lapsed käivad, eks ole, sagid ujumas nendega rabas põhimõtteliselt. Ma niimoodi sain aru sellest kõles. No päris nii see nüüd. Ei, ma saan aru, et päris nii ei olnud, eks ole, aga kui niimoodi kirjutatakse, siis niimoodi see tuleb välja. Siis me peame midagi tegema, eks ole. Tulevad siin mingisuguse hariduskomissiooni kutsuvad kokku. Ütlevad, miks me lasime lapsed nii vähe see järelvalve on, üks õpetaja oli kaasad lihtsalt, eks ole. No, giid oli ka tegelikult. Giid ei ole spetsialist, eks ole. Lastega töötamiseks. Ja suhtes, et me siin leppisime kokku, et me siin kuidagi mõtleme praegu selle arveldamised ja muud asjad ära. Et äkki te oma vahel teda karvedate need tehnikad, ma ei tea, kuidas ma viin teid kokku. Ja ka praegu sina lastega need mõnda aega küll siin kuhugi välja ei lähe, ma ei tea, mida me suga edasi võin hakka. Ja kui see läheb kuhugi meeles, sa saad aru, mis jama on. No praegu on niimoodi, et sa nagu edasi vaatame mille. Ma ei tea, mida ei saa. Selline oli siis ühe Järvela gümnaasiumi direktori. Õpetaja ja õpilase ruu. Mis siin loos toimus? Mida te nägite? Segadust. Õuesõppe. Kas oli veel midagi? Igapäevane koolielu. Veel midagi? Rabamatk. No, üks segadus. Ja veel kord üks segadus. Õpetaja teemati veel, see on õpetaja kiisalt, mitte kunagi on mitte kellegi jõue ei lähe. Nii et see oli täiesti õpetaja tahte ära võtmine. Et see õpetaja enam ei lähe nakkale välja. Kommunikatsioonihäire. Kelle vahel? Esmalt ilmselt õpetaja ja õpilase vahel. Ja teiselt võib-olla... kommunikatsioonihäire, direktori südametunnistuse ja ametniku vahel ja siis lapsevanema ja direktori vahel. Võesõna iga liikme vahel või kommunikatsioonihäire. Ma paluks, kui te tahate sõna võtta, siis lihtsalt andke mulle käega märku ja palun. Ma olen reeglide rikkumine või saa. Ei tohi minna ilma nõusolekuta, direktori nõusolekuta, lapsevanema nõusolekuta. Laps ise ei vastuta selle eest, et ta sai kirja kätte ja üles läbi ja üles. Nii, see rikuti ka reegleid, et kuidas minna, mis siin juhtu minna. Kas oli veel midagi, mis jäi siin mainimas praegu? Ei saa aru, kus oli talvel või suvel. Ei saa aru, kus oli talvel või suvel. Kõik sama. Ei olnud seda, kui teil tekib võimalus küsida ka. Aga see oli veel üks käsi ennevalt. Õpetajad peab ise pöörduma esimesena siis lapsevanema poole. Mm-hmm. Nii, teie sa tahtsite ka öelda midagi? Ma see on väga hea. Mis te arvate, kus see lugu on reaalne? Süüb asja või juhtuda? Tõske käed üles, kes sa arvad, et on reaalne. Ikka tubli valda venamus kohe kindlasti. See on reaalne. Kas kellegil on äkki olnud sõike säärane olukord? Pare. Seal oli üks käsi. Kas te äkki paari sõnaga kiledes, kus teis oli lühidalt? Lühimõte oli tegelikult päris lihtne, oli siin samas Tartu Rühinas keskkonnahariduskeskuse külastamine, kus üles lastel ütlesin, et peale seda aega seda keskkonnahariduskeskuses tulete koolima. Ja järgmisel päeval ütlesin lapsevanem direktorile ja teatud, et kuidas on see võimalik, et laps ei ilma lõunata, laps ei koolis söömata, kui tuleb minu käest raha küsima ja nii edasi, kus üles laps lihtsalt keeldus koolima ja tagasi tuleb. Nii, lugu on isegi põhimõtteliselt vaja saastus reaalsuse juhtum, jah, päriselt. Küsiks veel üks küsimus, kas midagi ei aru saanud, kas te tahaksite midagi küsida veel tegelastel? Annaksin kolm küsimust iga tegelase kohta, te saate täpsustada. Kui mingi info jäi saamata, kui teid huvitab miski, siis palun, ma paluksin näite ette.
Nüüd on teil võimalus siis igalt näitlejalt küsida kokku 30 küsimust. Nii, saad on kohe esimene. Hakkame, kelle te soovite küsida kõigepealt? Õpetaja. Miks te kohe samal õhtul ei võtnud ise lapsevanema põhjendust ja ei rääkinud asja ära, nagu see tegelikult oli? Et miks? Teie pakkusite on oma? Miks sa ei võtnud siis kohe see põhjendust lapsevanema sama päeva õhtul? Leena tegelikult ütles, et temaga on kõik korras ja noh, tal tundus, et tal on nagu veits, et ta võib nagu haigeks jääda, et natuke külma saanud, aga me nagu tegutsesime koheselt, et viisime ta sooja ja andsime talle sooja juua, et ma lootsin, et tema kasab kõik korras ja mingid suuremad kahju ei ole sündinud. Kas on veel mõni küsimus õpetaja ära? Kas üks rastile teie kaasa võttega midagi sellised? Kas ütlesite, et teie kaasa võtta? Ma rõhutasin neile, et kui neil peaks millegi pärast tekkima tahtmine mingit tehnikat kaasa võtta, siis see kindlasti pakendada veekindlalt ja ohutult. Aga soovitasin ka üldse mingit tehnikat kaasa võtta, et sellega ei ole rabas tegelikult väga midagi peale. Nii ja üks küsimus veel. Kas teie meilid või informatsioon jõudis ka lapsevanemateni või ainult laste enne see? Kas enne sõitu või ma ei välja seda mõtilastele, kas see jõudis ka kuidagi vanemitele? See e-mail oli otseselt suunatud klassi õpilastele, et tegelikult see info jõuab lastevanemateni meie kooli iganädalase meili kaudu, et seal saadetakse lastevanematele, et see konkreetne meil oli mõeldud lastele. Kolm küsimust on läbi, pöördusime direktori poole. Kas kellegil on direktorile küsimusi? Võib käega märku enda. Nii, palun. Kas te eelnevalt teadsite, et ta läks üksi? Kas te teadsite eelnevalt, et ta läks üksi enda lastega makale? Ma teadsin eelnevalt, et nad pidid minema koos teise õpetaja Mariga ja ma teadsin eelnevalt, et Mari ei haigeks. Aga ma ei viinud oma peas otseselt kokku nii seda, et tema läheb üksinda. Kas teie usaldate oma õpetajad? See konkreetne õpetaja on nüüd suhteliselt noor. Et eks see oli tema üks esimesi selliseid oma klassiga välja minemisi ja ma tahaksin teda kindlasti rohkem usaldada. Aga ma olen teda juba tööle võtnud, see ei ka mingil määral kindlasti. Ja üks küsimus oli veel saab olnud. Miks te seda meedia hinnangud nii oluliseks peate oma koolida? Miks on teie jaoks see meedia hinnang koolisutas nii oluline? Sellepärast, et meil on ka siin samas mitte väga kaugel, mis konkureerib kool. Ja me väga tahaksime neid mitte nii palju siit lapsi rohkem kõigest endale edada. See tõttu lisaks ka kindlasti, kui langeb kooli maine, siis langeb ka minu enda isiklik maine. Ja kellel on küsimusi õpilasele Lennale? Kõik käega märkmanda kolm küsimust jätkuvad. Nii palun. Miks sa ei tahtnud ise kohe bussi sooja minna? Come on, ega mingi nõrk ei ole. Nii. Tegi teadme, et mingi külmustele ja ma ei saa endale. Kas on veel küsimusi? Seal taga üks. Kas sa kuulsid, kui õpetaja ütles, et pange enne sooja bussis ja pange kummikud jalga? Kas sa lugesid nii meil, et õpetaja saab? Kas sa kuulsid, kui õpetaja rõhutas ülemis riietusega tulla, et veekindlad ja kummikud ja samuti, kas sa said selle e-maili kätte? No ta midagi mainis, jah. Aga noh, ta oli ette piisalt see. Ja kummikud mul nii mina ei ole. Ja siin ees oli üks käsi. Kas sa õppisid sellest kogemusest midagi? Kas sa õppisid sellest kogemusest midagi? Jah, enam ma rappe ei lähe. Meie kolm küsimust on läbi. Ilmselt saite natuke rohkem informatsiooni kui esialgu. Ja nüüd ma tahaks teha teie kohe hääletuse. Ma tahaksin, et te mõtleksite selle peale,
Kes teie arvates kannatas selles loos kõige rohkem? Ehk siis mõelge oma ette praegu ja mõelge, kellest teil hakkas kõige rohkem kahju selles loos. Kas siis direktorist, õpetajast või õpilasest. Teil on kõigil üks hääl. Ja ma panen käe õlale ja inimesed, kes tunnevad, et hakkas direktorist kõige rohkem kahju, palun hakkama käega mäleta mulle. Üldse tahab direktori lässi meil. Inimesed, kellel hakkas õpetajast kõige rohkem kahju. Aitäh! Ja põhimõtteliselt küsin, kas kellegi hakkas ka meie õpilased kahju? Muidugi hakkas. Hakkas ka õpilased kahju. Enamik, julgen öelda, et enamik valis siis nii-öelda loo meie peategelaseks siis õpetaja. Inimese, kellest hakkas kõige rohkem kahju. Ja nüüd ma olen selle inimese välja valinud ja meie kõigi eesmärk on, et see lugu lõpeks tema jaoks paremini. Ja kuidas me seda hakkame tegema, on see, et me hakkame selle etendusega otsast peale. Me teeme teie ees kõik seed uuesti läbi. Ja kui te tunnete, et teie ees on olukord, kus just konkreetselt see õpetaja ise peaks teistmoodi käituma, siis palun öelge kõvale ka stop. Me võiks korraks proovida kõik on stop öelda. 1, 2, 3. Stop! Väga hea, oskame öelda. Seega, kui te näete olukorda, kus õpetaja konkreetselt ja ainult õpetaja peaks teistmoodi käituma, midagi muutma, midagi teisiti ütlema, midagi teistmoodi tegema, siis palun öelge lihtsalt kõva, selge häälega stop. Kas on selge? Selge. Väga hea, siis ma hakkame otsast peale ja kui tunnete selle hetke ära, siis panna andke mulle märki ja siis me lähme juba koos edasi. Seega ma palun esimest seeni. Ja toimub siis nädal enne sügist matka Järvela gümnaasiumis. Tere hommikust, et enne kui me tunniga pihta hakkame, siis paari sõnaga meie järgmise nädala matkast. Et nagu te kõik teate, siis me lähme järgmisel nädalal Soojärve rabasse, et rääd samatkale, et kindlasti rabas võib olla, on väga külm ja võib olla ka väga märg ja kohe ongi väga märg. Et kindlasti vastav riietus, et veekindlad riided, kummikud soojalt riidesse. Buss viib meid siit, kui teil peaks olema tehnika. Nii, sop, siit tuli. Kui selline oht on, siis tasub ikkagi öelda, et võtke ka vahetu riided kaasa. Nii, et tegelikult Eesti seda saastama. Veel lisaks, veel ühe lisatingimuse ja soovituse. Selge, kui sa saaks kordada siia lavale olemas õnnetele, siis selline. Olete valmis? Lugupeetud õpilased, ole näha, et olete nii hästi kosunud siin kooli vaheajast. Me läheme nüüd sügisel rappa, see on siis soosa erapa. Selleks, et rabas ellu jäävad, teate, et kes sinna läheb ja kukkub nii-öelda sisse, see elus on tagasi tule. Maru tähelepanelikult seda, mis ma teile nüüd ütlen. Punkt üks, enne me ei liigu siit nii-öelda tooli ees bussiga mitte kusagile, kui teil ei ole antud kaas õpetaja, lapse vanemad, ema, isa, mõlema allkirjaga kinnitust, et teie tohite sinna matkale minna. Ja teie võtate kõik vastutuse matka toimuva eest ka enda peale. Muidu me mingisugust nii-öelda asja ei käi. Aga et selleks, et teile ema lisandaks seda nii-öelda asja lihtsama anda, siis kõigepealt kummik ei ole raba jalanõu, aga noh, hästi, kui te midagi vajanate ole, matkas rabast ole, siis sobib ka see. Kindlasti võtke kaasa endale soojad liitad, teate, mis see kihilise liietuse ja paradigma, kõigepealt aluspesu ja edasi edasi tõttuvad ilma, et saab ilmast lisada või alla juurde panna või alla võtta. Kindlasti võtke kaasa lisakotiga varu liided, sest kuigi me oleme rahas sellisega ettevaatlikud, me ei saa mitte kunagi olla liided selles, et keegi kogemata ei kukku maha või on mingisugune olukord. Peab olema valmis, et seal ennast soojad siis uuesti kuivad liidesse panna. Ja kui see kuivad liided on bussi natuke kaugel, siis kindlasti kuum termos, kuuma joogiga, mille sisse panete ema isa loal need asjad, mis teid soojendavad teie rohkem. Ma küsin publiku käest, et kas sa arvate, et
nüüd lõppes see lugu teistmoodi. Paremini see lõpe. Mulle mulle. Kas võiks te selgitada, miks? Aga siin tundus juba see, et pange sinna sisse midagi, seal kandu. Ja lugupeetud direktor kindlasti. See ei viitsi seda kuulatada. See on vanemate nii-öelda arvamisel, mis sinna läheb. Kõikutusastmest sõltub võib-olla õpetaja mõtles, et Marika Varsi näiteks parvus või mõtlesin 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 teadlik info eest, millega laps läks matale. Nii et siin on nagu teadlik info. Sõnastuse küsimus. Küll. Nii, minul oli ettepanek, et siia oli lapsed lihtsalt pidid kuulama, aga nad ei pruugi seda inputi vastu võtta. Parem on küsida nii, et kui me läheme matkale, kui me tohtume ees külmil, märjad olud, mida me siis selga paneme? Et nad ise mõtleksid kaasa, mida nad siis peaksid. Siis matka päeval, rahas. Leena, kuule, värised siin, sul on külm. Ei, ei, kuule, sa oled ju täiesti märg. Kas sa kukkusid sisse või mis juhtus? Ma kukkusin. Kukkusid, kuule, sa oled niimoodi haigeks ju. Kuule, tule, lähme bussi sooja. Ei, bussi. Tule, lähme bussi sooja, seal on radikas, seal on soe, seal on sooja teed. Ei. Sa jääd haigeks niimoodi, homme on koolipäev, tule nüüd, tule, lähme. Nii et kõik oli õige siin seemis. Õpeta tegi kõik õigesti, nii palju. Selles mõttes, et oleks pidanud nagu ennem seda seeis sekkuma minu mõelest, et siis kui bussist välja tuled, siis sa vaatad, et kellegil ei ole tenniseid jalas ja kellegil ei ole päris sinna. No mis siis? Seda situatsiooni ja vahe ei olnud. Me võime seda täiesti vaba tuua, kui paluksin, et te tuleksite siis siia lavale õpetaja rolli. Aplaus! Ja te soovite seeni, kus siis kõik õpilased on juba bussiga jõudnud rahva ja on valmis minna väärs matkale. On see see just? Näiteks. Nii, seega minu plaksust. Algab see, on te valmis? No nii, et tulge siit bussist välja hakkama astuma. Lennake ened, kuidas sa tuled niimoodi tennistega ja mis sul seljas on?
peksatagi külv ei hakka. Tennistega ma siin kahjuks küll kusagile ei lase. Mis ma tulin niisama siia või? Selles mõttes, et meil on natukene bussi all on paari varukummikud ja varukeepe. Et kui me oleme siia rappa tulnud, siis tennistega, siis fakt on see, et tennistega ma siin sinna märga ei lase kahjuks. Et sellest oli meil ennem klassis ka juttu, et kui me lähme rappa, siis kõik panevad endale vastavalt ilmale valustik. Ilma oludele vastavad riided selga. Me ei taha kummikud jälle kolme. Aga siis kahjuks tuleb sul istuda bussis nii kaua. Et see oli meil ennem selgeks tehtud ja kokku lepitud, et selline kord sellel matkal on. Aplaus! Miks? Selles mõttes, et võib-olla isegi see ei olnud see kohti, et võib-olla isegi oleks pidanud seda situatsiooni läbi mängima siis, kui lapsed läksid, kus ilmselt kooli juures. Kas sa soovite seda hommikul siis proovida uuesti seda siin? Lapsed hakkavad minema. Me lihtsalt siin kohal meile tuletama, et tegu on matkaga, mis annab arvestatava hinda. Soovite? Kogu see sama situatsioon? See situatsioon, et te ütlesite, et peaks varem tegema juba hommikul, kui lapsed hakkavad minema. Meil on võimalik see situatsioon luua, sest me oleme teadmise teadmise on kõik võimalik. Seega hommikul situatsioon sobib. Mulle tundub, et see oleks nagu mõistlikum, sest see oli... Absoluutselt! See on teie soov ja niimoodi saab teha. Seega hommikune see matkapäevast, kui lapsed hakkavad bussi minema ja siis raba poole sõitma. Valmis? Et lapsed hakkavad nüüd bussi tulema? Ja. Lenna, kus sa jooksid? Kuule, et me rääkisime enne klassis, et kuidas me raba matkale, mis viided me paneme, mis varustus meil on. Kas sul on midagi kossis, kas sul on paned pärast viideid? iPhone'is oli kaamil ühteist juttu. Et... Kõik saab nüüd? Teisised ei ole raba jaoks. No aga, mul ei ole kummikud. Et... Ja ma ei tahaks ka mingit kummit olla. See üks suht. Rõve kõnna. Teil oli kokkulepe see, et kui me läheme rabamatkale, siis me paneme vastavad riided. No mul on põhimõtteliselt vastavad riided. Ei, teinistega rabam ei lähe, siis... Sama hästi sa võib panna oma jalas ja ämbrisse, teega leidatud ämbrisse ja vastudaks, see on väga mõnud, et kummikud või need teisistega, mis pärast selle päeva ringi lasta. Ei, ta on ka mulle. Jala, minu jala. Sinu jala. Aga see on praegu minu vastutus, et sina ikkagi laps, kes tuleb minuga koos matkale, siis ma võib see ole võimalik siit sinna. Matkale selliste jalanud lubada. Nüüd on kaks variant, et kas sa tahad valida endale siit bussi alt on mõned varu riided, et kas sa paned endale mõned sobilikumad riided või siis jääd teiks maha? Ma lähen koju parem, jah. Kuidas te üldedat võib seda? No... Kuulten ette, et see, kui ta läheks praegu koju, siis oleks selles mõttes parem, et ta ei jääks koosukulepikult. Kuidas rahvas on? Kas see asi läheks paremaks siin kohal, kui laps läheks hommikul koju? Aga siis teast, et ta läheks paremaks? Ei ole üldsegi teada, kas ta läheks koju. Ta läheks sama hästi... Et saada nüüd siis märjaks, sest tundidel ette pole nähtud, teatakse, et ta lükku peaks olma raba matkal ja tema hängib võib-olla kuskil. Ja veel kuule. Ja ema on kuskil, et meid ei ole loo sellest, et ema on suurena, et ma lükka, miks lapsest ei loo.
Nii et ema paned kodu ikka suurestama ja ei ole ise olnud kaetud. Nii paljud. Kas me saaks palun kuulata teis, sest väga raske on? Ja jäätu oleks see, et saata siis laps direktori juurde. No, mitte selles mõttes, et ta saaks valistada. Või lihtsalt, et on täiskasvanu järelevalve, et ta ei lähe linna peale ulkuma, siis ta lahendab nii koduse ülesandmine koolimajal. Kuidas tundub, kas see oleks reaalne lahendus olukorrale? Käega märku, nii on palju lihtsam. Kes arvaks, et see lahendus olukorrale, kui me saadame õpilase, kes ei saa matkale minna direktori juurde? Kes arvab, et see lahendaks? Aga aitäh, nõuandes. Nii? Et kui on nüüd situatsioon sinna, et ma olen hommikul läinud, siis võibolla helistaks ja võtaks vanemate kontakti. Informeeriks lapsevanemate, et meil on selline olukord, kes enne on nii. Aga palun, kas te saaksite tulla lavale ja näida? Näida, kui suurab ka. Aitäh teie. Me kohe leiame oma loosse ka lapsevanema. Lenna ema, 38. Kas olete valmis hommikul veel see, siis kui lapsed hakkavad kussi peale nii elama? Ja nii lupa algab. Kus on ees? Võime kussi minna. Oi, Lenna. Ups. Kus meil siis nüüd on? Midagi. Kas sul meil koju midagi? Ei jäänud. Ei jäänud. Mis me eile rääkisime raba riietuse fiksusest? Kas on meil? Soojalt riidusse. Jaa. Ja ma põhimõttes olen. Aga ei olnud. Tennised. Valged huuved. Lennus on väga kaunid. Aga kas sa seda ka mäletad, kas rabas on kuiv, märg, on seal teed? No, märgist. On vist märg. Ja sul on ma valgetes tennistest ka või? No, come on, need on uued. Valge, me pean nende käima. Seda küll me oleme läbi võtnud geograafia tunnis, et mis on raha ja kuidas seal olud on, eks ole. Ja sa mõletad seda küll, ma kohe näen siin näost praegu. Et mulle kaasad siin kussis kummikud, sulle väga sobivad, ilusad kirjud. Ja praegu need väga kokkid jätki sa vahetad nüüd jäänud. Ma ei pane kummikud jalga. Issa, see oleks ju rõve. Aga teiste ka nüüd. No, need on imelik ka. Mina ei pane kummikud ausalt. Ja kui veel need tulemus on siis selline, et sinu valged tehnised on õhtuks tundhatusel muutunud. Ja võibolla siin te siis kannatab. Mis meil siis on? Jätna. Ei kannat, lennad. Oled sa selles kindel? Jah. Mul on veel üks küsimus enne, mis sa kussi saan. Kas vanemad teavad, et sa mulle teha vastad? Võimalik. Aga sa ei ole siin? Põhimõtteliselt mitte. Kas sa lubad, et meil võtame ema põhendust ja me lepime siis kokku, et kas sul on rava matkale luba sellisena tulla või no sellises riietuses tulla või meil jääb tänane sinuga koos matka ära? No, sa võid ennistada. Kas ma kuulen? Jaa, hallo, hallo. Lennu märtsijuhataja on siin. Meil üks lühikene jutte, kas te saite... Jaa, palun teke tegelikult kiiresti, et mul siin tööl olen tegelikult, et mul kohe koos olen. Jaa, kui saate lühidalt vastata, kas olete informeeritud, et meil on raha maht täna? Kas see oli täna või? Jaa. Jaa, põhimõtteliselt olen. Kas te teate, mis riietusega Lena tuli? Ta on juba piisavalt suur tüdruk, et ta oskab ennast ise riidesse panna. Kas te annate loa, et Lena saab niimoodi lahtane kaasa tulla? Ei, no ses suhtes, et ta on ju, ta on ikkagi suur tüdruk ja see raba matk, et ma saan aru, et te olete juba kõik info on nagu neile jagatud, et nad kõik peaks korras olema ju tegelikult. Nii teie poolt luba on olemas. Ei, no kindlasti muidugi mingu raba matkale, et milles probleem. Ma olen ära. Suur aplaus! Ma ei tunne.
hästi, aga siiski ma kindlustasin oma tagamat. Miks sa ennast hästi juunud? Sellepärast, et järelikult meil ei ole oma klassi õpilastega kooskõne. Ma küsin teie käest, et kas teie usute, et olukord ta juba lahenes? Ei ole kindel. Aga kas usute, et õpetaja läheb paremini? Ma loodan. Küsin, mida publik arvad. Kas publik usub, et nüüd sellele lükkele, et õpetaja helistas emale ja sai tegelikult kinnituse lapse vanemad, kas te usute, et õpetaja jaoks laheneb see olukord paremini? Jah. Käega võite määrata, kes usub, et jah, see laheneb paremini. Mingil määral kohe kindlasti paremini, saame õigesti aru. Et seega, see on üks teoreetiline võimalik lahendus. Ma jagasin vastust. Jagasid vastust. Nii, siin on üks käsi. Et tegelikult klassijuhataja küsis ainult, kas te teate, mis lapsed seljas on. Aga ta ei öelnud, mis lapsed seljas on. Et kui võib-olla oleks pidanud selle ka ära selgitama, siis oleks vanema reaktsioon olnud äkki teistsugus. Äkki ta oleks kolmine lavale. Seega samas seen, võib meil olema sõpetaja. Kõik me alustame kõnes. Jaa, absoluutselt. Ja minu kakus siis olla. Tere, siin Lenna klassi juhataja räägib. Jaa, siin Lenna ema, et jah, saame teid aidata. Jaa, me läheme praegu kohe rabamatkale, aga Lenna on ebasobivalt rõivas, et ma muretsen tema pärast, et kuidas me selle rabamatka läbi teeb. Tal on jalas ainult valged tennised, me rääksime, et on matka saapad, ta on vesa tagis, tal ei ole sooje riidel ja ka tagavara. Ma saan aru, et põhimõtteliselt, mis ta tale siis ei öelnud, et ta mingi vabaasti teist liitmus? Me tegelikult oleme sellest rääkinud ja ma olen saanud ka Lennale meili selle kohta, kus on täpne instruktsioon. Eeldades, et ta lubab ma lõpetan palun, eeldades, et ta lapsevanemale sinna edastab. Selge, aga te oleks võinud ikkagi selle info ka mulle edasi saata, et mul tegelikult, ma nüüd ei teagi, mis teha, et... Hästi, ma järgmine kord, kui ma saan aru, et teil ei ole oma lapsega head sidet, ma järgmine kord... aga hetkel me selle kusti... Vabandage, väga! Ma oma lapsega väga hästi läbi. aga mis me teeme täna nüüd ja hetkel raba matale, kas te lubate ta valgetes tennistes ja õhutlased rõivas raba matale? Mul on küll tagavara kummikud. Aga milles siis probleem? Las paneb kummikud jalga? Ma annan telefoni toru Lennale ja öelda palun talle ise, et ta paneb kummikud jalga. Lenna, kene kallikene. Miks sa jäänud, et sul täna raba matk on? Kas sa õhtuks ikka tead, et me pidime teate minema? Jaa. Jõuad ikka selleks ajaks tagasi? Siis jõu. Väga hea. Kuule, et me mõtsime, isaga rääkisime, et me võibolla oleme pärast restorani ka. Jaa, me seda mõtsime ikka, et me panime nagu laua kinni. Mulle pane need kummikud jalga ka, aga ma ei tea, tee õpetajale head neilt. Jaa. Tšau. Kas kõik on korras? Jaa. Siin on kummikud. Ma tundsin ennast kehvasti tegelikult sellepärast, et ma ründasin seda lapsevanemat. Ma sain aru, sest et ta ründas mind kohe vastu. Ma oleksin pidanud olema märksa leebema, aga asi sai ilmselt ära aetud, aga ma oleks pidanud mingit teist kasutama. Kas see olukord lahendus? No ta on kindlustanud oma tagala natuke rohkem ja laps, ma saan aru, kui kõik on rakka, aga nüüd tal vähemalt on kõik. Kui siis publikud, kas publik arvab, et selle lahenduse peale õpetaja olukord tegelikult läheb olukas paremaks kui meie esimeses näites? Käega märku, kes arvab, et olukord läks paremaks? Ja rohkem pesi. Samuti olukord kahendus. Aitäh teile. Aplaus. Laiali ei harutanud esimeses seeni ja teises seeni. Leidnud võimalike lahendusi. Ma saan aru, siis õpetajad on ikka väga
konkreetselt teavad, kuidas on vaja asju öelda. Praktika mõelda. Ja kuna meil on veel pisut aega, siis ma liigub ka kolmanda seeni juurde. Jätkuvalt teamisega, et vahepeal pole mitte miski muutunud. Et lapsevanemad ei saadu kinnitust täpselt innagu esimesel ajal. Aga nüüd me lihtsalt vaatame konkreetselt kolmandast seeni. Seega, kui tunnete, et õpetaja saaks veel ka viimases seenis midagi muuta, midagi teistmoodi öelda, siis panna antke taaskord stopiga. Kuidas palun? Direktor ka. Teeme kolmandast seeni, kui siis, et saab asendada nii direktorit kui õpetajat, sest see oli soov. Olete nõus sellega? Võiks ikki jaa, aga proovime. Seega kolmas seen on siis päev pärast matka, kus Lenna õpilane kukkus rahva sisse. Läks. Jah. Mm-hmm. Ja... Ja ma saan... Tule siis tulles. Et ma saan aru, jah, et... Kuidas tuleb praegu? Ma nii õnnust, jah. Aha, kopsu võletik, jah. Aha, ja... see on ka katki. Mm-hmm. Ei, ma saan aru, et meie vastutame... Ja meie vastutame. Loomulikult meie tol hetkel vastutasime. Ja. No, aga ma räägin õpetajaga kindlasti, siin ei ole probleemi. Mm-hmm. Ja loomulikult väga tore, et teada endiselt. No, nägemist. Nii. Tervist, et tahtsin teiega tegelikult ühest murest rääkida, et käisime eile seal rabamatkal ja üks meie klassi tütarlaps Lenna, et ta kukkus rappa sisse, aga ma alles bussi juures nagu märkasin ja siis tegin kõik endast oleneva, et sooja kindlasti saaks ja tal paistis külmalt, aga täna ikka puudub, et ma natuke tema tervise pärast mures. Tal on kopsu võletik, jah? No, eest näed, rääkisin tema. Elistas mulle siin, jah? Tean, jah? Kui sa varem jõud rääkima sellest? No, ma... Tegelikult alles praegu oli meil tund, et ma enne ei teadnud, et... See on eile... No, jah, nii. See on jama, jah? Ma ei... Mis sul ühtus? Mis sul ühtus tagad? Läksite rappa... Üksinda või mis sa kahekes ei olnud? See Mari ei haigeks ju. Ja meil oli pealegi Kiid oli ka sees. No Kiid ei ole spetsialist, eks ole. Läksite rappa, eks ole, seal laps kukub, et... Ma ei tea, mida me teeme. Sest suhtes, et tal läks mingisugune iPad ja asi ka katki või? No ma tegelikult toonitsin neile, et ei tohi üldse elektroonikat kaasa võtta või siis äärmisel juhul väga kindlalt pakendada. Ta oleks ju maha jätnud teda siis. Miks sa üldse kaasa võtsid? Nägid, et inimene pole riides. No jah, aga see oli arvestuslikku hindu saavad sellest ja... No ikka, saad sa aru, et sa oled sellel ajal, kui sina nendega metsas oled, siis nagu sina ei vastutud nende eest. Et see suhtes see Lenna ema meil on siin kohaliku lehe toimetaja ka. See ta lubas siin praegu, et kui me midagi ette ei võtta, et see lihtsalt jutt läheb meedest laiali. Lihtsalt tuleb jälle jama. Meil see Türavere kool siin kõrval, et see ole ka. See on jõudnud. No ta on kõik õpilis nendele saa. Me ei saa sõikust jama endale lubada, eks ole? Ja nüüd see asja läheb, eks ole meedias, eks ole, siis ta teeme midagi ette. Ma praegu ütlesin talle, et me siin lahendame kuidagi selle maksmise asja ära, selle elektroonik. Mis maks? Elektroonik üks katki, äkki te oma vahel saate arvelda seda, sina ei vastata seda. Aga kui siin tuleb mingisugune hariduskomisjon nüüd kohale, ütleb, et miks me laseme ilma järelevalvata õpilase metsa, siis ma ei tea, mis on suga peale hakkan. Mina ei vastata sinu eest. Sina vastata õpilaste eest. Kes see lõpuks pähe saab? Sina. Nii et tegelikult selles seinis polki vaja väga midagi muuta. See ei saa olla. Oli midagi, jah? Ma ei kommentaar kas või? Ma ei pahal teid lavale, lihtsalt kommenteerige. Kuidas palud? Puhtalt isiklikult huvist küsin, miks? Üks versioon tuleb telefonis ja on kommunikatud, suurestatud.
aga kõik koos. See on taga iga üks käsi juba. Me kaks heini oli selles mõttes, et pöördelisema mõjuga. Nii et põhimõtteliselt on siin kolmandas on juba raske, et probleemi lahendab lapsi nagu kooksu kuleki, kus lapsed on nagu pahane ja lõpeda ja saab kõige väike lapsu ja rektor lõpeda, kui ma tema meeda. Siis kui sa olid midagi muuta, sa ei seda kahel esimeses sees teha. Kohel see oleks võib olla, et õpeta eeliste kohtu lapsele Nii, palun. Aitäh. Ma tahtsin jääda ikkagi, et direktori suhtumist võib olla saada siis muuta selles osas, et ta ei peaks ütlema oma õpetajale peale ja ei peaks lõmitama ajakirjaniku ees, vaid katsuma leida mingit konstruktiivsemat lahendust sellele asjale. Ja et kas on ikka normaalne, et õpetaja läheb lapse iPad nagu kinni maksma? Nii direktori suhtumine oli mingi määral probleem. Ei ole juba kindel, et see on katki selles suhtes. Võib-olla nad teevad kõigepealt ekspertiisi, kas see läks ikka selles suhtes. Kus see ekspertiis, et kindel see on? Las lapse varem tegid ekspertiisi. Ja ülejastab. Aitäh, siin on veel kaks kommentaari. Võimalikult kiiresti, mida sa sõltud. Üks varjast on see, et õhistada teada on lapsevanem olukolda, mis teab sa kärgitada. Ja siis kohe tõju kõige sooja kuju. Ja lapsevanem ma saa olid, et ka huvitatud. Laps saab võimalikult kiiresti sooja ja kuju. Selja. Ja üks kommentar veel, et siis ma rääkki vahab, et laps bussi. Paljud bussihuvid ei ole sellega tõus. Nad ei võta vastu bussi, nad ei võta seda vastutus öelda peale. Nad ütlevad, et pane kuhu saa. Selge. Et ei maksa selle peale loota, et ei tõne siis rahvus, kus jätta. Aitäh teile. Ja kus juhte, kes ütlevad, korisid märgimaks, kus ei võtta, et siis märjaks panna. Nii, et ei saa ka bussi peale alati loota. Aitäh, ja siin oli veel üks. Tegelikult minule jäi see vanem ikkagi nagu selgusetuks, mille pärast ta siis rohkem muretses, kas see laikuse pärast või selle lapse tervise pärast või mis on tema mure. Et vanema prioriteet nagu oli segane, et kas nüüd see tehnika või siis tervis. Ja direktor läks ennast tahuse kuidagi rõõpas välja. Ja hakkas nagu panitsema olukorda lähendama, aga tegelikult ta ei kuulinud, kui ta vanema käest, ta ei kuulastu seda vanemat korralikult ära. Ega ei esitanud tälle küsimus. Ega ka seda küsimus, et kuidas me saaksid seda lahendada. Ja. See kommunikatsioon on juba heldud. Ikkagi kommunikatsiooni probleem on sõikene võtmesõna. Nii, teie olete. Eelkõnelejale ja lapsevanem ei lasknud direktori rääkida. Direktor sai öelda, et võtk, võtk. Hea küll, siis tuleb lapsevanema lasta ennast tegelikult välja rääkida. Küll on ta üks kord ikka. Kas on veel mõni mõte, mõni kommentaar, see leetaduse kohta, mida täna sa nägid? Võimalus on, et see laps oli juba eelnevalt väikse kaigu suunal ja lihtsalt see rappa hukkune siis tõi selle välja. Peame teie mõttest aru. Ka see on väreid. Nii palun, seal on veel üks käsi. See tähenduseks selle teise skeeni kohta, et sellel hetkel, kui see õpetaja oleks ka tõsikinud välja, siis ta oleks pidanud personaalselt selle klassi üles registama ja käskima paluma neil välja võtta kõik oma iPadi ja ei ühte püssi, et see ei ole mõnes mõttes, et tähtis varastab ära ja lihtsalt ta oleks pidanud varuma endale kilekotte kaasa. Hästi oleks see vaid, et kellele ei oleks see asi olnud kilekottis, oleks saanud igale üle rivis selle kilekotti kätte ja öelnud, et nüüd valeta endale siia lukuga kiinni tõmmasud. Et õpetajad oleks pidanud varuma endale hunniku neid kreppkotte ja neid jagama juhul, kus millane on seda kaasa kaasa. Tundub, et õpetajad on umbes 5000 ametit veel peale õpetamise. Kas on veel mõni kommentaar? Kui ei ole, ma tahaks selle... Mina ikka tahan seda mainida, et haridussüsteem läheb ikka selles suunas, et 15-16 aastased valivad seda, et mida nad elus edasi teevad, kas nad lähevad kutsharidusse või gümnaasiumi selleks, et valmistada ette ülikooliks.
ja nüüd ma pean 15 aastasega ilu tennised ja kilekotikesed ja asjakesed, see ei ole ka reaalne. Et nagu... Et see ei ole reaalne, et 15 aastasega ei tule loime. Ei, 15 aastasena peab ikka midagi nagu ise ka vastutama. Aitäh! Ma leian, et me leidsime ikkagi päris mitmeid lahendusi sellel olukorrale, mis tänaselt oli. Et ma loodan, et ka teie saite midagi kaasa võtta või kuna tuleliku ja kui teie sattute sarnastesse olukordadesse või kui teie kolleeg sattute sarnastesse olukordadesse. Et see oli üks lihtsalt võimalik näide. Ja samuti nagu ma siin seenide vahepeal ütlesin, et teatris on kõik võimalik, siis nagu täna nägite, teatris on kõik võimalik ja samuti on keelus kõik võimalik. Me saa kunagi öelda, et seda ei või juhtuda või seda ei saaks mitte kunagi juhtuda. Ja sellega ma lõpetaksingi meie foorum teatri osa. Ma paluksin meie näitlejad siia, et teha neile suur aplaus. Ma paluksin aplausi neile julgetele, kes täna siia lavale astusid ja vastuvakasid. Tahaksin teid publikumi tänada, sest teie tegelikult leisite need lahendused ja panite selle loo kokku niimoodi, et meie õpetajad ikkagi pääseks sellest olukorrast võimalikult hästi. Nii et aitäh ka teile! Aitäh ka MTÜ-le Foorum Teater, mis või kes aitasid meil siis mõelda mõnda asja natuke selgemaks. Täiesti igapäevast asja. Kuivõrd kolm Foorumteatri näitlejat on siin juba varasematel konverentsidel näitlemas ja tarkust kogumas ja jagamas ja mõtlema vanemas käinud, siis uuele jokkerile ka kindad, et jalad ja käed oleksid soojad ja pea oleks. Võid kohe rabamatale. Erk, võid kohe rabamatale.